Hello everyone, apni khan sob ke Isor morom aro notun ekta video te welcome kuri ase. Aji la video toh hoile information ekta dibole karne banai ase. Ajikali 3 days iman hoi ase, ami khan sob WhatsApp te etu Indian Post National Government pra etu post office lagai ase kurna ekta WhatsApp te ekta link birai ase, aro tate etu la link te ami khan etu questionnaire kunuba answer kuribo. Question bi charta. Question charta answer kurile toh ami khan 65,402 rupees point 40 paise poisa pabo. Eneka kurna ekta WhatsApp te link birai ase, aro ami khan bishi manu etu link toh khuli kena tate etu questionnaire charta toh moikhan likhi kena aro tate ami khan ke information ki ki manga toh ami khan submit kuri ase. Etu karne etu la upor te etu hosa laga na misa laga ase, etu laga moi ami khan ke kobo karne etu video banai ase. Post office te kura manu logot bi moi khota kurise. Aro taikhan para koi ase, etu misa ase. Aro etu toh information toh hoile purana information ase. Ajikali toh sob manu internet cholai ase. Ami khan ketiaba enika ahise koile toh, enika information ami khan para etu khan toh hoile Google te check kuribo pare. Mane etu fake news ase na hosa laga news ase, etu bi ami khan check kuribo pare. Moi ke bi etu tinjon charjon para pathaise. Aro kunuba toh hoile ekdom educated khan para bi moi ke pathaise. Etu karne moi etu video toh information toh important ase kurna banai ase. Aro etu enika SMS ahile ki ki nokuribole lage aro ki ki risk ase, ki ki danger ase, etu bi moi aji ami khan logote share kuribo. So moi logote aha link toh hoile moi kita khulise, tate enika likhina ase, India Post National Government, 29 February 2029. Mane moi aji khulise toh aji la date olai ase naki, aro subsidies enika likhina ase, aro moi ke congratulations koi ase, India Post National Government Subsidies. Through the questionnaire, mane question panch charta pathai na thakibo pare, you will have a chance to get rupees 65,402.40 paisa. India Post aro manu bishi line kurina ase, aro etu niche te manu khan poisa paise, poisa paise na likha la bi bishi pai na thakibo. Aro questionnaire tu charta. So, charta question di kena ami khan 65,000 pabole ase. To kun para poisa lobo mon na thakibo. Hoile bi ami khan enika ahi time te ami khan phat fact check kuribo lage Google te. To moi Google te etu fact check kuram te enika likhi na ase. Moi ami khan karne puri dibo aro yate screen te bi moi pathai dibo de. Do not respond to fake link. India Post warns against fraudulent subsidy claim. Aro etu scam ola tu hoile 23rd April 2022 la ase. Notun bi nohoi, purana laga. Etia aro ami khan logote berai ase. Ena likhina ase, India Post also requested the public to not share any personally identifiable information such as date of birth, account numbers, mobile numbers, place of birth and OTP with this fake link. Ami khan bishi manu ketia enika link khan ahe, ami khan eni eku nohoi koina phone number hali de, aro date of birth khan hali de, aro account number, ami khan la bank account number, aro ami khan koti paise, nohoile bi OTP ketiaba ahile OTP tahan ke di de, enika kore. Etu karne taikhan para koa tu hoile enika ketia link ahibo, tate ketia bi apni la date of birth bi nidibi, aro account number, aro mobile number, place of birth, OTP khan eku share nokuribi, ena tahan para likhi na ase. Kunuba manu etu link khuli kena apni khan etu link te apni la date of birth nohoile bi mobile number, aro etu mobile number tu apni la bank account logote link kurina thakile, etu tu aro bishi danger ase. Sob manu, halia manu sob tu etu scam te phasibo na nohoi, hoile kun kun unlucky ase, taikhan thousands and millions te kam kuri ase, to kun unlucky ase, unlucky khan tu hoile tu enika scam te phasibole bishi chance ase. Apni phone number, account number kunuba di kena thakile. Aro office para enika janai di kena ase, ami khan Google te bi likhi na pabo, moi yate screenshot bi share kuri dibo, moi puri di ase de. Public at large is once again requested not to believe or respond to any fake or spurious messages, communications and links. Enika aha, link khan aha de eku de biswas nokuribi de, ena na etu Indian, etu post office, main office para likha la ase de. Read India Post official notification issued on Saturday, mane etu 2022 la ase. That warns common people against fraudulent websites that claim to offer subsidies and other benefits based on a survey. Etia la nishina na. India Post issued a fake messages alert on Saturday for a public warning that website URL, etu blue de aha tu etu ke website etu URLs koi, circulating on social media claiming of providing government subsidies through certain survey and quizzes. Etia questionnaire ahina ase. So, tahan para likhi na, we wish to inform the citizens of the country that India Post is not involved in any such activities. Enika likhi na ase bhal para. Moikhan etu India Post khan tu hoile enika prizes dia la te eku te involve nai, eku reply nidibi de, enika koise. Like announcing subsidies, bonuses or prize based on survey. Enika likhi na ase. Moi ami khan Naga public khan ke etu kobole mon ase. Poisa koa toh hoi, sob manu para bhal lage, morom lage. Hoile bi eni bhabna kuri sabi, free para toh 10 taka, 20 taka bi napai. To eni WhatsApp te kinika kurina 65,000 ena poisa apni question charta answer kurile apni ke dibo, enika kun para kam kuribo? Ami khan la hat te thaka 1 taka bi tahan para lobole chor kuribole, kinika chor kuribo, enika bhabna te thakibo. Hoile bi ami khan ke poisa dibo enika koa toh ketia bi ami khan bhabna nokuribole lage. Aro enika fake news khan ahe time te apni khan forward bi nokuribi. Kunuba toh hoile najane na, kun hobo pare kurina, eni phone number share kuribo, date of birth share kuribo, aro like apni example, apni la bank account te link kuri kena thaka la phone number toh share kurile toh hoise, apni unlucky hoile toh phasibole ase, apni la account para poisa sob loi lobo. Etu karne koa nishina kiman jun para share kurina ase, apni la information kunuba share kurina thakile apni la sure poisa harabo ena bi nohoi, hoile bi kun kun unlucky ase. Tahan toh millions, thousands te kam kure toh tahan toh. Toh etu scammer khan para kun unlucky ase, tai khan toh hoile phasibole chance bishi ase. Etu karne morom para free para pai ase, enika koa toh hoile ketia bi biswas nokuribi. Lottery olaise, apni la phone number toh enika lottery te olai na prize dibole ase, enika khan aha bi ketia bi biswas nokuribi. Phone te OTP ahibo, one time password khan pathabo, tai khan etu bi ketia bi share nokuribi. Aro ketiaba toh bank para phone ahi ase, enika kurina bi ahibo, etu bi ketia bi biswas nokuribo. Ketiaba ami khan bank khan te problems olaise koile toh, ami khan la friends khan kunuba bank te kam kura manu thakile, tai khan ke ami khan hudi na confirm kuribo lage. Apni la personal informations khan etu share nokuribi. Apni khan eni sai thakibi, apni la phone number dile, tai khan para etu phone number te Gmail kiman link kurina ase, etu para apni la Facebook account, Instagram account, YouTube channel khuli na thakile, aru etu phone number tu hoile bank kiman te di kena ase, etu sob toh tahan olai dibo aram para. Etu tu bishi easy ase, moi para bi pare etu tu hoile. Etu karne ketia bi nijor la personal information unknown number nohoile bi unknown website te ketia bi enter nokuribi. Aro government para bi hobo pare, nohoile bi any society poisa free para dibo koa toh ketia bi biswas nokuribi ena kurina etu apni khan ke share kuri ase. Etu video bhal lagile aro informative ase koile toh ami khan ghor manu khan ke nohoile bi friends khan ke share kurile bishi khushi pabo. Tai khan karne bi etu awareness pa laga video ekta hobo. Etu karne ami khan sob alert thakibo karne ami khan sob ke etu video share kuri ase. So thank you so much for watching, aro jaldi notun ekta video te log pabo. Till then, bye, take care and God bless you all. Amen.